hais rau koj tias yav no lawm tod koj tsis txhob caum kuv na, vim tias neeg thiab liab yeej nyob tsis tau ua ke os. Hov zaj nees no kuv yog ib tug ntxhais uas muaj ob tug plhaib ej los nyiam kuv ces nws ib nyuag nyuaj rau qhov no zog xwb, tiam sis qhov uas nyuaj zog yog qhov hov zaj nees no ces yog qhov muaj ntau tes taw me ntsis tej ntawd xwb, tiam sis nws kuj tsis muaj ntau ntau heev rau ntawm uas kuv tus kheej thiab. Kuv kuj zoo siab hais tias zaj no kuv tau los ua zaj nees nrog tij laug Yim Thaj ces nws kuj txawv zog cov uas kuv ua tag los thiab. Tej zaum hais txog nej yeej pom pom kuv cov nees nej yeej paub lawm thiab, tiam sis zaj no thov kom nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg viv ncaus sawv daws pab saib kuv zaj no, tej zaum hais txog nws yuav txawv me ntsis txhua txhua zaj dhau los na. Niam yau puas yog? Koj tab sis kuv yuav niam yau cas koj tsis xyaum coj zoo kom kuv txhob ntshaw luag lwm tus. Koj tsis pub kuv yuav niam yau ua cas koj tsis yuav qhov peeb los tha kom koj ntxim hlub ntxim nyiam kom kuv txhob ntshaw luag lwm tus. Koj tsis pub kuv yuav niam yau cas koj tsis los nrog kuv khwv nyiaj kom wb muaj nyiaj kom txhob ntshaw luag lwm tus. Es koj xav kom kuv zoo nkauj koj puas tau muab ib qho nyiaj kuv mus yuav ib lub qhov peeb los pleev li? Koj xav kom kuv xeb xeb xij no koj puas tau muab ib qho nyiaj rau kuv? Koj xav kom kuv ntse ntse ib yam luag tej no cas koj tsis mus yuav cov poj niam kom nws kawm tiav dab tawj, es kuv twb kawm pom rau tsis tau tiav koj twb tuaj muab kuv yuav lawm, kuv ua cas ntse tau? Koj yuav kom kuv nrog koj khwv noj khwv haus no ib sij cuab ib tug me nyuam rau kuv, es kuv plab txaij tag kuv twb tsis tau mus nrog luag tej khwv noj khwv haus li, pheej yuav los cem kuv hab os. Ok, nyob zoo. Tsam nej pom kuv nej puas ceeb. Ok, peb los piav pem me me yom. Nej puas khwv npam ib yam, xus mus no, xus mus tias nej pw pw txog ib tag hmo, nej pw txog ib tsig ob tsig zaug sawv los ces kub kub, ntsab qaum tej ntub tag, nej tog ncoo ntub tag, nej liag nplawm plaub hau tej xav mas ntub tag, yuav nkaus koj da dej los na, vim tias nws sov sov yom, thiab ib qho tuaj mus pw pw sawv los ces zoo ib yam ib tag hmo tej ces cia tshaib tshaib plab plab quaj quaj di du di du thiab. Plab quaj quaj yom, plab quaj quaj pw tsis tsaug zog tsis pom qab ua cas.